Республикӑра ака пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хуҫалӑхсенче халӗ хӗрсех вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ, унӑн пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку енӗпе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче специалистсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗнчен тухӑҫ мӗнле пуласси нумай килет. Россельхозцентра республикӑри мӗнпур ял хуҫалӑх предприятийӗсем хӑйсен вӑрлӑхне илсе килеҫҫӗ. Кунта вӗсен ака умӗнхи пахалӑхне тата тасалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ман умра чашка Петре. Кунта вӑрлӑх мӗнле шӑтса тухни курӑнать. Вӑрлӑхпа ӗҫлекен специалистсен тӳсӗмлӗхне ӑмсанмалли ҫеҫ юлать. Вӗсем кашни пӗрче ятарлӑ кашӑкпа пӗрерӗн суйлаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап, ҫумкурӑк вӑрри мӗн чухлӗ пулнине хаклаҫҫӗ. Кунтах вӑрлӑх шӑтаслӑхне сӑнлаҫҫӗ. Тепӗр пӳлӗмре ӳсен-тӑрана чир-чӗртен сыхлакан пай вырнаҫнӑ. Специалистсем калчасене хӗлле те, ҫуркунне те тӗрӗслеҫҫӗ, фитоэкспертиза тӑваҫҫӗ. Фитоэкспертиза вӑл тырӑсем мӗнле чирсемпе чирленине кӑтартать. Кӑҫал тырӑсем пите тымар чирӗсемпе нумай чирлеҫҫӗ. Вӑл шултра альтернариоз, гельминтоспориоз, септориоз чирсем. Эпир фитоэкспертиза тунисенчен мӗнле им-ҫамсемпе усӑ курмаллине кӑтартать. Ҫавӑнпа эпир пӑхатпӑр, пӗтӗмлештеретпӗр, вара хуҫалӑхсене мӗнле им-ҫамсемпе усӑ курмаллине калатпӑр. Лабораторире вара пӗрре пӑхсан ҫу уҫлаҫҫӗ теме пулать. Центрта чир-чӗре тупса палӑртнипе пӗрлех ӑна хирӗҫ кӗрешмелли микробиологи хутӑшӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ку лабораторинче эпир микроорганизмсене ӗрчететпӗр. Вӗсем ӳсен-тӑрансене чирсенчен сыхлаҫҫӗ тата апатлантараҫҫӗ. Ҫак хутӑшсене эпир республика тӑрӑх салататпӑр. Ытти регионсем ыйтаҫҫӗ-и? Нижегородски облаҫе янӑ пӑртак и Республика Марий Эл. Ака валли кӑҫал 48 пин ҫурӑ тонна тӗш тырӑ кирлӗ. Унсӑр пуҫне предприятисем 19 пин тонна пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх акса хӑварма тӗллевленӗ. Ҫурхи ӗҫсене пуҫӑнма хуҫалӑхсен 96 проценчӗ хатӗр. Ку енӗпе уйрӑмах Елчӗк, Тӑвай, Патӑрьел районӗсенче лайӑх ӗҫленӗ. Шӑмӑршӑ тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче вара кӑштах кая юлса пыраҫҫӗ. Тӗпрен илсен, фермер хуҫалӑхӗсем, пӗлтерет Россельхозцентрӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов. Графикрен юлнине ҫурҫӗр енчи районсенче ҫӗр каярах пиҫсе ҫитнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫе вӑхӑтра тума техника ҫитменни чӑрмантарать. Ҫӗр ӗҫченӗсем кӗрхисем лайӑх вӑй илессе шанаҫҫӗ. Вӗсен 3 проценчӗ ҫеҫ хӗл каҫайман. Ҫурхисен тухӑҫӗ те ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен хресченсен технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Акнӑ вӑрлӑхран лайӑх тупӑш илес тесессӗн вӑрлӑха имҫемлемелле. Мӗн тума кирлӗ вӑл? Тӗрлӗ тӗслӗ чир ан ерсӗр тесе тата хурт-кӑпшанкӑсем вӗсене ан пӑсчӑр тесе. Кӑҫал рапс, куккурус, йӗтӗн, соя, люпин лаптӑкӗсене ӳстерме палӑртнӑ. Вӗсем ҫӗр ӗҫченӗсене лайӑх тупӑш параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра пахча ҫимӗҫ ытларах туса илес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.